Ehón nosíhot loi házir óibo añárar beggúnor, beggúne siní de, ar añár fararó, añár maiyó, cúru dadi dadi dekí de komor fiti loi. Endilla uggwá manúic ibáre sailé mane komor fiti loi dehá. Te ehón añárar muúntu házir óibo jonab Mastor Zokoriya sáheb. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añí nizoré beci báiggo baade beci borkoti mojlisor mazé aiccí buli hoiyóre beci kúci zahir gorí. Kiyólla hoilé ei mojlisor mazé añárar beci borkuwal, bála kuwailla, ei añárar zubanor hañsé cúruttu óite cíki faredde gura masum ókkol añárar samne asé. Ar óilde añárar koumor kúb cúndor zare haróttor mazé beci beci torika ókkol loiyóre beci beci ei ahamiyot, sinta báb ókkol loiyóre asé cúndor sáde Arkar báiyaindor mojlisor mazé añí así. Ar óilde añárattún beci zorurot óilde elóm yíanor foila cúrur, ki hoitam, cúrur cúru, ze añárar báca uwá, bácar láhaz gorédde, sobse ala hásti añárar samne asé, ei mojlisot añí aiccí, alhamdulillah. Ar óilde ei bácare zor diyóre, zor diyóre ze winner boinne hítar aiccí program ibár mazé, yáttun ar ekkán añár bála nosib añáttu ar ki asé, endilla hoi añáttu beci kúci zahir ór. Ar óilde añáttu hotá kessú hoitó mone hoódde óilde bácar uore zaiyóre. Añí hono zani de no, zani de no hoilé añí bukor dóilla. Te bukor dóilla mane báca no zani de, báca hoi no fari de. Eto ahamiyot, beci foundational, beci zoruri jinis óilde báca. Te bácar uore añí hoitó saidde ki hoilé añárar koumore sókkan añí sailé hoto decór mazé giyé goi. Ene añárar koume cesta gorédde e báca uwá no hoibolla. Endilla beci decór mazé añára así. Añára fore félaibolla cesta gorí. Ar kessú zagar mazé, ó, ibá añár koumor báca, añí ibá no zanilé añár koumor hamolla, hotábattára hoibolla laibo holla, hoi cíki de sar noiya gorí abar fore félai. Yar fore zaiyóre ehón añár hotá hoilé, añí beci bák hotá hoide, añáttu noóile English aái zagói, noóile Burmese aái zagói, hín tin kessú zani de ba. Hás gorí uggúa no zani. Añí añár gó zani de. Amottu añí eçe añár gór mazé oinno kessú miyal di faille, añí añáre fokór buli buzí. English miyal di faille, añí English zani de, yíanor forisoy di fela zagói. Mani báca uwá loiyóre, endilla bekodori fori de añárar báca loiyóre, añára endilla bekodori gorí de, añí ar no dekí surot. Ki hoiyóre mesal ditam. Toi báca ibá dorhar óilde kiyólla hoilé, añára zedún hotábattára hoiyum, górot óite, mojlisot óite, ze hono, ze hono zagar mazé, añárattu báca laibo. Báca añárattu laibo de hoilé añáraró. Ar añára ze hono forisoy laibo, añárattu añárar báca laibo. Añára hoidde culture talchar din eçe ehón hoiyóre rosom, inolla añárattu báca laibo. Ar óilde añára cíka cíki ziyán gorí, yíanolla añárattu báca laibo. Te ar kiyólla no lagedde báca ibá. Ze kessú gorí añára híinolla añárattu báca laibo. Ar báca óilde de asé añárar hotá hoóar saman. Ar óilde báca óilde añárar ei ziyán forisoy asé, añárar miras asé, añárar miras jinis yían. Báca ibá sára añárattu ar kessú gorar nái. Sobse perecanir hotá óilde añára forai félair, añára ibáre ahamiyot no didde yían. Arekkán óilde duniyar mazé ehón English báca. Ibá loiyóre manúic ebbere fool ói giyé. Kiyólla fool ói giyé de hoilé, e duniyat lagedde zendilla asé, ahamiyot jinis asé, science asé, bebsa asé, ei technology ókkol asé, ar asé hawar uore zedún ham ókkol gorer, plane zalaibótte loiyóre sob kessú zedún gorer. Einolla buli uore asé, báca ibá beci ham der. English báca zibá asé ibá ehón. Arekkán añára hoóide diplomacy hoiya, giyar mazé, ei Borma hotá, English hotár mazé. Añára hotár mazé diplomacy re ki hoóide? Hotábattára hoiyóre de asé, ek zonor hañsé añára foóñsi, tarare de asé añárar duk hostor hotá hoi, ba diyan tokkán añára de asé tarar support ore sai. Ei dóronor, ei dóronor zedún de asé ozana jinisore. Toi inolla buli ore diplomacy hoóde yían de asé bodda ehón giya lor ba, giya duniyar mazé bodda hissá lor. Hissá lor buli ore diplomacy gorer technology, science, bebsa, ei dóronor ze kessú asé, beggúnor mazé English báca beci zagala félaiye. Yián asé 70 gán decót foijjonto doromoro gorí ore English báca ibáre loi ore ki gore? Sorca gore. Toi etolla buli ore ibáre beggúne ahamiyot diyé aró. Te añárar gori keno di? Añárar gori hín ekkán to hazom no óibo. Hazom no ói giya, aijja niki añárattú báca ibá aiccé de. Script aijja niki aiccé de, ei 7 bosór niki aiccé de, refugee camp ot aiyóre niki aiccé de. Añára duniyat hoñtté aiccé, ettó to añárattú báca ibá asé de no. Aijja ekkán noiya script, aijja ekkán noiya, noiya beggún noiya. Te etolla añárar ei koumiyotir hono ekkán sinta fikirot zaile bottor añára bukot dile. Tin foundation hora guzori giyé de tolla ba. Hén buli ki añára aijjó to gui, etokkal no ar ki goriba, hoi no ar taine baijjo. To hotá óilde añí compare kella goitto sair hoile jinis ín mane ar to za foribo. Te añárar giya Rohingya National Education Board, ibá cúdu yar nam no. Yar technology maze añárattún báca ibá loi zaga foribo. Te ehón to yián asé de añárattún, yián loi añárattún yián za foribo, science or maze yián loi za foribo. Tóile añárar báca ibáttún añárattún ehón foijjonto cúru gorí ore zaile beci ham ókkol asé, beci ham asé. Ar óilde duniyar maze ehón tokriban 7000 foijjonto báca asé, sorca gona asé. Ere 3000 báca asé leker hoór. 4000 foijjonto báca asé, torokki gorar maze asé. En óile añárar gori 4000 or maze golot diriya. Te añárar gori asé, ó bála gori soler de, 3000 or maze loi zaibálla añára beggúne incállah fúañti cesta goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, macállah, beci beci cúkuriya janab mastor Zakaria sáheb. Cúndor nosihot boyan goijjé.